Pozdrav! U današnjem videu ćemo govoriti o Bitcoin Cashu. Ljude to često buni, ali isto ima u nazivu Bitcoin, pa da onda razjasnimo o čemu se radi i što je. Bitcoin Cash je posebna stvar, to nije Bitcoin, to je sasvim jedna druga kriptovaluta. Ona je na 11. mjestu po veličini svih kriptovaluta tu po CoinGecku, po market capu. Evo možemo i vidjeti ovdje da je znači ispod Bitcoina i ovih tu velikih na 11. mjestu Bitcoin Cash 11 milijardi market cap. Bitcoin Cash je nastao 2017. godine takozvanim hard forkom od Bitcoina. Što je hard fork? Hard fork je događaj kad se mreža raskoli se na dvije, a to znači da se zajednica developera i rudara i općenito zajednica koja je vodila Bitcoin 2017. godine, oni su se našli pred jednom dilemom i našli su se u nekakvoj svađi gdje se pola te zajednice opredijelilo za varijantu da Bitcoin ima veće blokove, a druga polovica za varijantu da Bitcoinu ostanu isti blokovi. Evo sad ću vam reći o čemu se tu radi. Znači oni su se svađali oko toga da li da Bitcoin treba povećati blokove. Što bi to donijelo u praksi? Znači veći blokovi, to znači da unutra stane više transakcija. Bitcoin ima blokove od 1 megabajta, otprilike 1 megabajta i unutra stane samo određeni broj transakcija, nakon čega se onda taj blok pošalje rudarima i to traje 10 minuta i to je dosta sporo u odnosu na neke druge brže kriptovalute, ali dosta je sporo da bi on postao svjetsko sredstvo plaćanja. Taj problem su prepoznali dio ljudi i oni su rekli mi želimo povećati blokove na 8 megabajta da bi tu propusnost te mreže povećali i da bi Bitcoin stvarno postao sredstvo plaćanja, da možete s njim platiti kavu i tako dalje. Te 2017. godine je Bitcoin postao strašno popularan i dogodilo se da bude zakrčena ta mreža i da ne mogu oni zapravo provesti sve te transakcije. Tu onda dolazimo i do filozofije da li Bitcoin želi biti store of value, da li on želi biti nekakva inačica zlata s kojom nećete plaćati, ni sa zlatom ne plaćate, niko ne otkine komadić zlata pa plati kavu s njim. Pa oni sad, dio zajednice kaže mi ćemo biti store of value, a dio zajednice kaže ne, u originalnom white paperu od Satoshija je da smo mi peer-to-peer electronic cash, znači mi bi trebali biti sredstvo plaćanja. Nisu se mogli dogovoriti, cijelu priču je predvodio Roger Ver, on je jedan od prvih i najranijih evanđelista Bitcoina i on je predvodio ovu skupinu koja je zagovara da se povećaju blokovi i u 2017. godine smo doživjeli hard fork. Znači, ekipa koja je bila za to da Bitcoin ostane kakav je otišla na jednu stranu, uvjetno rečeno, a ovi drugi su otišli na drugu stranu. Šta to znači u praksi? To znači da su rudari koji su rudarili Bitcoin, koji su se priklonili ideji da rade sa većim blokovima, oni su sebi instalirali novi softver i na novi način su počeli rudariti to i zapravo smo dobili u praksi dvije mreže. Jedna je koja ide po novom načinu, a druga je ona koja ostaje kakva je bila i prije. Od te točke nadalje imamo dvije mreže. U isto vrijeme se dogodio i airdrop, odnosno ljudi koji su imali Bitcoin na svojim novčanicima u isto vrijeme su dobili i ovaj Bitcoin Cash, znači samo im se pojavio Bitcoin Cash, oni su ga mogli, nije im se pojavio na staroj mreži, nego ako su instalirali volete koji prepoznaju Bitcoin Cash, oni su mogli uzeti sebi taj novi Bitcoin Cash u odnosu 1:1 prema Bitcoinu. Kasnije 2018. godine dogodio se i drugi hard fork, tako da ima tih hard forkova jako puno. To nije prvi hard fork Bitcoina, ali je najznačajniji i najveći zato što je taj Bitcoin Cash i dalje prepoznat i velika je mreža. Šta se u praksi dogodilo? Znači, Bitcoin je ostao na 3 do 7 transakcija per second, znači 3 do 7 transakcija u sekundi, a Bitcoin Cash je došao na 25 do 200, što je značajno povećanje propusnosti mreže i blok je narasao na 32, s time da danas blokovi od Bitcoin Casha su fleksibilni i oni se mijenjaju prema tome kolika je potreba. Znači nisu čak ni ograničeni na to se s vremenom mijenjalo, ali danas su ti blokovi fleksibilni i rastu kako raste potreba za transakcijama. Ovdje možemo vidjeti i nekakvu usporednu tablicu veličine blokova, ja ću vam ovo sve ostaviti u linkovima da vidite koliki su, ovo su blokovi od Bitcoina, oni su prilično uvijek jednaki, a ovi tu vidite variraju.
I Bitcoin Cash je podržan na jako velikom broju marketplace-a, znači njih podržavaju najveći, i Binance, i Coinbase, i Gate, i ovi svi ovdje. Evo, samo Binance je u zadnje 24 sata imao $12 milijuna volumen tradanja, ovi su tu imali 51 milijon, čekaj da vidim da izlistam. Evo, ako izlistamo po volumenu, ovaj tu Groove X je imao $50 milijuna tradanja, volumen tradanja u 24 sata sa Bitcoin Cashom. Znači nije zanemariv. Ovdje možemo vidjeti koji su to walleti koji podržavaju Bitcoin Cash, znači novčanici, i nisu isti oni koji i standardno, ne znam, MetaMask ili slični, nego su to neki njihovi specijalizirani walleti baš koji podržavaju, koji samo su napravljeni za Bitcoin Cash, ali treba naglasiti da veliki hardverski novčanici kao Ledger i Trezor ili KeepKey podržavaju Bitcoin Cash. Znači možete ga držati na hardverskim novčanicima u pravilu. Kod Bitcoin Casha i Bitcoina treba reći da oni imaju dosta toga zajedničkog, a to je da imaju istu tokenomiju, da će i jedan i drugi imati maksimalno 21 milijon komada, da rudare sa istim algoritmima i da naravno koriste isti taj konsenzus proof of work, gdje koriste zapravo iste mašine, ali na drugačijim skriptama rade te mašine, na drugačije softvere koriste. Danas je situacija takva da za plaćanje na Bitcoinu trebate čekati u praksi između 10 minuta i možda i sat i pol, i platit ćete možda $1, $2, $3, $10, ovisi kolika je zagušenost mreže. Kod Bitcoin Casha u pravilu su transakcijske naknade za plaćanje 1 cent ili manje od 1 centa, a prodajna mjesta gdje kupite nešto nećete morati tamo čekati nikakvih 10 minuta niti sat vremena, nego to u pravilu prihvaćaju ta plaćanja odmah čim se pojavi na mreži. Zato što to radi na jedan malo drugačiji način. Uglavnom kad nekome to pošaljete čim se pojavi na mreži, on to priznaje kao plaćanje i zapravo to traje 1 sekundu. Vi kad plaćate kavu sa Bitcoin Cashom, znači naknadu ćete platiti ispod 1 centa i plaćanje će biti izvršeno u 1 sekundi, i to je ta ogromna prednost Bitcoin Casha u odnosu na Bitcoin što se tiče plaćanja. Ono gdje se razlikuju to je i pitanje decentralizacije, a to znači da Bitcoin danas održava nekakvih 25.000 nodova koji su vidljivi na mreži, a Bitcoin Cash svega jedno 400, 500 ili 600. Znači on je što se tiče decentralizacije puno manje decentraliziran. Znači oni su jedan aspekt žrtvovali, kažu da je dovoljno tih 500-600 da se održava stabilna decentralizacija, da nema nikakve cenzure i da vam niko ne može zaustaviti transakciju, dok u Bitcoinu tvrde da je potrebno puno više i oni idu na to da bude više, i to je tih 25.000. Evo na ovoj tu stranici, link ću vam ostaviti u opisu, možete vidjeti listu svih mogućih aplikacija i servisa koji su dostupni vezano za Bitcoin Cash. Tu imamo posebne aplikacije, pa onda imamo nekakve tokene. Ono što je tu još važno je da je Bitcoin Cash omogućio da se na Bitcoin Cashu rade tokeni. Dok recimo na Bitcoinu nemate tokene, on nema mogućnost smart kontrakta, ovi imaju nekakvu vrstu smart kontrakta gdje možete onda izbacivati i NFT-ove i tokene posebne na Bitcoin Cashu. Nisu nešto zaživjeli, koliko vidim, nema ih, baš nisu izlistani na CoinGecku, ali ta mogućnost postoji. Naravno ovdje imate sad i cijelu listu content kreatora koji nešto stvaraju, neki sadržaj vezan za to, onda imate linkove na development i development tools, znači ako želite sami nešto graditi gore, ovdje ćete sve to pronaći. Ovdje su svi exchange, odnosno sve mjenjačnice koje podržavaju Bitcoin Cash, osim onih velikih koje smo vidjeli centraliziranih, ovo su i neke decentralizirane. Imate explorere gdje možete pratiti stanje mreže i transakcije. Imate igrice nekakve koje su gore nastale i nekakve info i statistiku. Vidi se da je community jak, da je mreža razvijena, da imaju puno aplikacija i na puno mjesta se o njima priča. I važno je isto tako reći da su ta prodajna mjesta po cijelom svijetu. Sa Bitcoin Cashom možete kupiti gorivo na benzinskim pumpama i možete plaćati u dućanima i na puno prodajnih mjesta. Mnogi payment procesori su uvrstili Bitcoin Cash, tako da danas možete čak i u Hrvatskoj i kod nas plaćati sa Bitcoin Cashom, možete platiti gorivo, možete plaćati na prodajnim mjestima, u shopovima i u dućanima i koje gdje. Na ovoj tu stranici Cryptwerk možemo vidjeti koje su to sve kompanije, tu piše da ih ima 3400 koje prihvaćaju Bitcoin Cash kao sredstvo plaćanja. Evo tu su razne kategorije,
pa to ću vam isto staviti u opisu ovog videa. Ono što slijedi, a to je najava da će u proljeće ove godine Bitcoin Cash imati još jedan upgrade. Oni zapravo sve rade u smjeru da dobe potpunu funkcionalnost kao Ethereum, da dobe svoj nekakav virtual machine, što bi im onda omogućilo da rade pametne ugovore i da razviju cijeli DeFi, znači cijele decentralizirane financije. Znači da se razvije jedan cijeli ekosustav aplikacija, protokola i DeFi-a na Bitcoin Cashu. Evo, to je ono čemu oni teže i bit će zanimljivo pratiti da vidimo kako će se to razviti. Evo, Bitcoin Cash je jedan dobar primjer kako izgledaju ti forkovi i kako se zapravo sve događa na nekakav demokratski način. Znači, teoretski sad tu da se nas skupi na ovom kanalu dovoljan broj ljudi koji žele neku promjenu na Bitcoinu, na primjer da mi želimo da ih bude ne 21 milion nego 30 miliona. I mi to predstavimo, naravno da to Bitcoin community većinom neće prihvatiti, ali mi možemo hard fork napraviti, mi možemo forkat i napraviti svoj Bitcoin 30 na primjer da se zove, i ako ga dovoljan broj minera i ljudi, developera koji bi se bavili razvojem toga podrži, on može zaživjeti. Tako smo svjedočili već desecima i desecima forkova, od raznih forkova od Bitcoina, od velikih do malih. Ovdje sam naveo primjer Bitcoin Casha kao najvećeg, ali po tom principu nije isključeno da će sutra nastati opet neki. Evo, kao što sam rekao, ovo nije jedini fork Bitcoina, ovdje je neka lista najvećih, znači Bitcoin Cash 2017. Onda imamo Bitcoin Gold, isto 2017. Oni su promijenili način rudarenja. Onda imamo Bitcoin Diamond, Bitcoin SV, to je nastao kao fork ovoga, to je ono što sam vam pokazao da se i ovaj fork od 2018. Onda imamo eCash koji isto nastao kao fork Bitcoin Casha. Onda imamo ovaj tu Classic i tako dalje, još nekoliko manjih. Znači, bilo ih je kroz povijest dosta, kažem, nije isključeno da će biti još. Princip je jednostavan, sve je otvoreno i svime vlada zajednica. Ako se dovoljan broj ljudi odluči za nekakve promjene, oni mogu uvijek hard fork napraviti. Tu vrlo brzo dođemo i do politike i do političkih previranja, jer zapravo najvažnije je ko će zadržati taj ticker BTC. Kod tog rata između Bitcoina i Bitcoin Casha prevladala je ova stara linija koja je zadržala taj ticker BTC i sve mjenjačnice su taj ticker BTC pridružile njihovom Bitcoinu, odnosno toj izvornoj verziji, ali moglo se dogoditi da pobjede ovi drugi. Onda bi danas standardni Bitcoin bio ovaj koji je sad Bitcoin Cash. Znači, radi se o nekakvim igrama i moći i politike i onoga što želi zajednica. Evo, nadam se da sad malo bolje znate što je Bitcoin Cash i da mi je ovaj video bio zanimljiv. Ako je, lajkajte, šerajte i vidimo se u nekom novom videu. Pozdrav!